Выходи! Да пошел ты нахуй! Выходи туда! Они за двери. Сдается. Kami beredar rekaman di media sosial memperlihatkan pasukan Rusia menembaki diduga posisi tentara Ukraina di wilayah Kursk. Mereka juga berteriak menyerukan agar tentara Ukraina menyerah. Dari dalam bangunan, sekumpulan pasukan Rusia bersiaga tinggi. Rekamannya beredar di Telegram pada Sabtu, 19 Oktober 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, pasukan Rusia mengajak tentara Ukraina yang terpojok untuk menyerah dan ditangkap. Inilah cuplikan eksklusif pembebasan salah satu pemukiman yang direbut oleh angkatan bersenjata Ukraina di distrik Korenevsky di wilayah Kursk, klaim Rusia. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengakui bahwa pasukan Ukraina terlibat dalam pertempuran sengit dengan pasukan Rusia yang mencoba merebut kembali wilayah di kawasan Kursk, Rusia Barat. Сдается. Я тебе жизнь даю, пи***а! Выходи! Да пошел ты нахуй! Выходи туда! Они за двери. А ну засеки, откуда он. Двери, блядь, в другую переместился. Где? А ну дай. Есть, бери. Здесь. Дальше будет проем дверной. Вот в него постарайся продумать, как надо. Он выходит на ту сторону, на ту сторону. Он... Да дайте сказать, пусть скажешь. Он, короче, работает ответ с угла, с угловой двери. Туда надо залететь. Раздаваться программу он не хочет. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.